L'équipe de France Douane a été créée en 2010. Aujourd'hui, l'équipe de France Douane compte 40 athlètes, 40 sportifs de haut niveau, répartis quasiment de manière égale en sportifs hiver et en sportifs été. Les sportifs hiver sont historiquement ou à l'origine de l'équipe de France Douane. On a le ski alpin, le ski de fond, le biathlon, on a des disciplines un petit peu plus récentes, le freestyle, et ensuite le judo, on a aujourd'hui 6 athlètes, on a l'escrime, et puis on a retrouvé de la voile. On a de l'athlétisme, discipline de base, on a du tir sportif, du kitefall qui va arriver. Alors lorsqu'un athlète souhaite intégrer l'équipe de France Douane, les athlètes sont engagés sur des contrats à durée déterminée, des contrats d'un an renouvelables. Et chaque année, on essaye de renouveler ce contrat par le biais d'un avenant pour les accompagner sur une durée d'une Olympiade minimum. Je pense que le sport a déjà des valeurs communes avec la douane, la performance, l'engagement. Ça, c'est vraiment important. Ces valeurs-là, elles sont défendues tout au long de la carrière des sportifs. De toute façon, c'est un gage de réussite pour eux. Ils essayent vraiment de travailler ça. Je pense que c'est vraiment ce lien très, très fort de travailler ensemble, puisqu'en fait, on puise notre force dans le collectif, puisqu'on a quand même pas mal de disciplines individuelles. Ils puisent cette force au sein du collectif et de pouvoir l'exprimer à titre individuel. Donc, c'est vraiment des valeurs que l'on peut retrouver nous aussi au niveau de la douane, puisque on a des similitudes en termes de placement, de positionnement, d'entraînement entre guillemets, pour pouvoir évoluer à ce niveau-là. Là, on les a vraiment dans des conditions qui sont très très favorables pour nous. Ça permet aussi de les approcher, de leur parler et de leur exprimer tout le soutien qu'on peut leur apporter, et eux aussi de nous questionner un petit peu sur les métiers de la douane, les valeurs de la douane. C'est très très important pour la cohésion.